No tere jälle. Ehitame driftiautot. Ma nüüd ei tea, kas see episood tuleb enne seda välja, kui me oleme mootori ära ehitanud Racetune'is või see tuleb siis, mootori ehitamine tuleb hiljem, sellepärast, et Vänt Võll tekitas meile siin paksu pahandust ja see hilines ja sellest läksid asjad nihkesse ja see esialgu planeeritud videoseeria on muutunud oma külge. Aga igal juhul Magnus on kätte saanud Magnuse. Jah. Näita. Näe, Magnus on ise oma logo nüüd teinud ja tema ise kevitaski selle tünni, aga Magnus, kas sa neid odavamalt ei saaks teha või? Jüle kallis on. Ei. Kes siis odavamat asjad ja kõik kallimad need asjad? Et tegelikult see tünn on mõeldud selle race-kaari jaoks, mis Racetune'is, aga sinna läks mingi teine versioon vist või? Sinna läks teistsugune paak, jah, sinna läks kõrgem paak, kuna too mahtus vähe parem sinna kere vahel ära. Siis see jäi üle ja siis Karel krahmas selle kähku endale ja nüüd ma räägin teile ühe loo siin. Lugu on selline, et ma kraapisin siin viimased rahad kõik kokku ja et osta seda kuivkarteri süsteemi. Esimese kiti tegelikult tellisime Austraalias. Tarneraskused on seal ja siis ma tellisin teise kiti USAst. Kraapisin veel kuradi kõik oma need säästud kokku siin. Ja tulebki kaks kuivkarteri kitti tuleb nüüd. 2JZ mehed, kellel vaja on, Karelil on üks olemas, hea raha eest võin ära müüa. Aga teine kitt on säästukitt ja sellele paaki ja sellele paaki eraldi vaja. Austraalia kitt on ägedam mingite kohtade pealt ja see, mis USAst tuleb, on teise koha pealt äge. Nüüd Karel komplekteerib endale paremad ägedamad tükid kokku, mis talle meeldivad ja mis ma arvan, et on hea. Ja siis põhimõtteliselt üks terve kitt jääb üle. Tünni sees on teadus, et see ei ole niisama tünn, et siin on tegelikult väga palju teadust sees ja see teadus ongi põhimõtteliselt siin, et õli saaks voolata maha ja rahuneda. Kuule, aga see on täitsa ise tehtav. Ei, see on ise järgi tehtav muidugi, ega see nagu väga hull ei ole, aga mis see leti hind on selle peaaegu 1000 eurot? Noh, Magnus, oma firma või? Vaatad sassi ja et teoorias on see, et õli tuleb siit torust sisse, siis ta teeb ringi ratast siin, hakkab mööda seina käima, siis ta voolab teisi pidi siia peale läbi nende aukude sinna maha ja siis see õli võetakse sealt uuesti sealt alumisest torust ja seal on punn veel, kus välja saab lasta ja üks toru siin üleval on vent. Ehk õli peab eraldama need mullid ja õhu välja ja siis ta töötabki nii. Juba vaid valet pidi, teist pidi oli see. Ma lahti võisin. No võt. Aga nüüd saab seda klokkida ka, ma arvan vist. Meil on vaja keerata need ühed augud õige koha peale. Jah, need või kokk sama. Nii. Ootega, vaata, siin on see, see keerab kaasa selle toru otsaga sealt, jah? Ja. Et sellised huvitavad süsteem on seal kuivkarteri pargiga, et see ei ole nagu niisama jah, mingisugune asi, vaid ta on inseneeritud välja mõeldud. Aga niimoodi vaatad, jah, tegelikult saab järgi teha, ei ole väga hullu. Aga see aeg, mašiinimine aeg ongi see, mis maksab tegelikult. See tundub kõige keerulisem. Jah, aga neid on erinevaid. See teine kitt, mis Austraaliast tuleb, see on pakkpoiss. See on peenike poiss. Sa paid endale peenikese poisi? Ja, ma ise ka lähen kunagi peenikeseks. Sellega on klambrid olid kaasas siis ägedad, kerged. No ei ole väga kerged. Mis täis sama? Ja kuhu me paneme selle paagi? Keerame poldid kinni ja näitame. Oi. Ise keevitad kokku, kui mõrad sisse tulevad. Nii, ja paak läheb pagasnikusse, sellepärast ega mujal väga ruumi ei ole. Tuleb panna ta siukse koha peale. Aga tegelikult ma arvan, et päris hea koht on ju, iseenesest ju. Täitsa okei, jah. Õli saab valada ilusti. Radikest tuleb muidugi siia veel on ju ette, aga tegelikult jah. No tegelikult auto madalamalt saab üle selle ääre ilusti regutseda. Jah, ja kork on teine all, kus saab autot õli välja lasta. Jah. Tuleb hakata neid kalanka torusid vedama, kinnitus mõelda. See on mõnus töö. Aga me saame ajutiselt kinni panna sinna, kui me tahame või? Ei, meil otsuselt mõeleks, meil on kiiret, sinna peaks alla augu tegema ja vaatame, kus ta täpselt jääb ja kus see kronsa on ja... Ja. Natuke mõttetööd. Ja. Mõttetööd on vaja teha sellel mehaanikul ka, kes sai kunagi ja montida nii ilusat 6-7, millel oli väike karteri kõks. Kaarvertikal on selline koht, kus te saate auto ajalugu vaadata ja alati ei olegi autot sõidetud nagu visuaalselt katki, vaid tegelikult võivad ka autod minna
katki põhja alt, sõidetakse üle äärekivide, üle munakivide, nende suurte liiklusmärkide, teate küll. Ja need ilusa välimuse 6-7 ongi langenud millegi madala ohvriks või tähendab madal auto on langenud ohvriks millegi muule. Näen, nina lahti võetud, siin on ketist pildid ka, et kas ma näen tõesti õieti, et alumisest karteri põhjast on terve tükk väljas. See on üks paha viga, mida remontida ilmselt ja see mehaanik sai normaalselt mõelda, näed. Oleks kuiv karter, oleks asjad üleval pool olnud ja oleks võib-olla katki läinud, kes teab. Aga muidu näed, auto näeb ilus välja ju, ilusad paketiga, aga siin on veel hammasratas on ka kõver. Et vaata, väga detailsed pildid on siin, näed, carbon fiberit saab remontida. Esiotsast on natuke veiheid ja näed, kondiradikas on puruks ja carbon fiber sees ka, no näed, uhka pille. Karelile täpselt siuke auto meeldiks remontida, vaata, et ei pea neid kerepaneele paika ajama ja värvima ja pahteldama, vaid saad teha mehaaniku tööd. Ja Car-Verticalis näebki aruannet põhimõtteliselt siis auto ajaloo kohta, läbisõidu kohta näete, väikse läbisõiduga 37 000 sõitnud ainult. Sõidaks hea meelegi siukse 6-7-ga. Ja kahjustused on toimunud Serbias. No Serbia teed võib-olla ei ole siis head, ei tea. Ja hinnanguline kahjune on mõõdetud Sveitsis ka juba. Nii väike kahjustus ongi või? No ma ei usu, ma arvan, et see remontika läks natuke rohkem maksma. Aga igal juhul, kui nüüd kevad hakkab, siis on ostad müün kahetsen aeg on käes. Tuleb kasutada Car-Verticali, kasutada Vampiro soodskoodi, saate reportid endale soodsamalt. Üks mees teeb ka seal mõttetööd, igast muid töid. Tal mitmes prototüüp see on siis? See on versioon 2. 3. Ei ole 2. 3. Esimene oli sinu see papitükk või? No jaa, aga sellest on ka 2 versiooni. Ei ole, nagu paksuse poole pealt oli. Teise ma lihtsalt tegin. Nagu. No ütleme, et see on versioon ikkagi 3.0 siis. Ma ei mäleta, kas me eelkord sellest radikast rääkisime. Aga meil tuleb ikkagi mootori õli radikas ka pisike, nunjukas, natuke ikka jahutab. Ja see käib niimoodi sinna. Tema tuleb nüüd siia. Tema tuleb ka selle koja sisse siia peitu, et siin on roolivõimu radikas, siis on üleval, siis on see õliradikas taga ja siis on kuuler on kõige esimene. Kuuler tahab kõige külmemat saada. Ja siis sealt vendid tõmbavad juba siis tagant poolt seda õhku välja kõik. Et jah, see roolivõimu radikas on paigas juba. Nüüd võiks kokku lugeda, mitmest riigist ma olen juppe tellinud. Kõige eksootilisem on ikkagi see pakk, mis siit täna tuli. See tuli ettevaatlikult lahti teha, et siin tarantleid sees ei oleks. Siin kurat, see pakk tuli Taist. Need lutid, mis käivad süütepoolide otsa ja see kronku, mis tegelikult ei sobi külge. Kalli raha eest jälle maksad tolli saatmist kõiki ja külge ei sobi. Aga see ei sobi külge originaal klapikambri kaantega. Kui tulevad need teised kaaned, siis neil on kinnitus madalam ja siis see läheb nendest mööda. Siis ta läheb põhja. Siit on natuke puudu. Need teised kaaned tulevad tegelikult Austraaliast selle kuivkarteri kitiga, et võib-olla me ei modifitseerigi seda. Ootame õiged asjad ära äkki või? Ma niikuinii modifitseeriks, ma pigem lõikaks sellest siit juurde, sellest originaalkaanest lõikaks seda võib-olla madalamaks lihtsalt. Ega meil ei ole originaalid ka lõigati üldse, sellest uued tulevad. Aga mis mina mõtlesin, kui sa tahad klapikambri kaant maha, siis peaks nagu nii see raadiused tegema, et saaks polte keerata. Siis sa ei pea seda koile kõiki asju eest ära võtma, et siis saad kaane eraldi kätte. Et peaks niisuguse valmiduse äkki tegema või? Jah. Siis peab nagu nii lõikama. Ja praegu on nagu lihtsam ära märkida, mida lõigata. Ja mis veel on, et kergem saab, kui sa lõikad materjali ära. Et siis oleks lõpuks jõuame ringina sellega, et oleks võid ise uue teha ikkagi, nullist. Ja nüüd sellega, jah, need mõõdud olemas. Jah, et bolt-on lahendused ei ole bolt-on lahendused, vaid need on ikkagi vaja kõiki slightly modifitseerida. Ma olen reistunud nüüd selle pooleteist aasta peale ja saanud võib-olla ühe käe jäppude peale bolt-on asju, mis on nagu tegelikult bolt-on olnud. Ülejäänud kõik on ikkagi midagi veel ümber tegema. Ei no jah, eks ta on tehtud, automudelid, margid on erinevad ja kõik asjad, eks see ongi jah, niimoodi, kahjuks. Aga rääkides siis, Taist on tulnud juppe, USAst, Soomest, Eestist, Rootsist, Leedust, Poolast. Iirimaalt on tulekul. Iirimaal on tulekult, no California on USA, Austraalia. Mis me siia loetele veel saame panna võitav? Poola ma ütlesin. Eestis ka midagi tellinud. Eestist on ka olnud, jah. On ikka Eestis ka olnud midagi nagu, aga jah, need on siia ka kuskilt keegi tellinud.
kas täitsa Eesti juppi on, ma hakkan mõtlema. Nagu Eestist manifeeri, on muidugi ju. Interist on, näed, see vahetükk tulnud, Interist on need tulnud, aga alumiinium on tulnud kuskil mujal. Interis tegelikult saab osta tavalisi tükke ka. Näiteks teil on vaja püsside, riiulite hästi hoidjad. Näed, Interist saab neid. Ja neid saab ka need pudelihoidjaid. Seal kehtib vampiire ja sooduskood, vaadake järgi. Ühest kallist asjast ei olegi rääkinud. Ühest kallist asjast ei ole rääkinud, mis see on? Oma õlifiltris. See on ka USA-st, jah? Kas me seda ei näidanud või? Näitsime või? Näitsime. Ma ei mäleta, kuidas üldse viimati filmisid. Ei, näitsime, rääkisime küll sellest Clearview'st. Ja siis ma tõin Magnusele täna mõngleid. Magnus, tule vaata, kui ägedad mõnglid sul on. Ma tegin, tahtsin Audi logo teha, aga ei tulnud välja. Ja vaata, kui see on niimoodi, et nad nagu teise kujuga, aga vaata, kui see nad sassi jääd. Siis ongi nagu mõnglid. Jah, väiksed mõnglid. Ja vaata, vitamiin Velli karbid on jumala head, me joome joogid ära ja siis me saame endale ladustamiseks jumala head karbid. Thanks, vitamiin Mell. Nii, mõnglimäng. Kus mõnglid käivad? Siia alla, hästi palju. Oi, kui keeruline see olema saab. Lebo. Lihtne. Lebo, Magnuse jaoks on kõik lebo. No loodame. Aga päris ägedalt saab neid jah painata, ma vaatasin, aga neid on ilmselt juurde või? No vaatame. Puu teeb selle juurde. Hakkad seda modifitseerima? Lihtsalt märgin ära igaks juks. Et äkki me jõuame selle mootori maha võtmiseni ka siin episoodis, et võtame ta maha ära ja siis jääme ootama õiget asja. Ja tegelikult on autokere ka vaja fiksida, et me oleme ühte kohta. Tõmbame selle plussi mõlgi välja siit. Et seda niisama ei saa tõmmata siin, et selle jaoks on ilmselt vaja kerevenituspink ikkagi auto panna korra. Kaalumismeistrivõistlused. 362 grammi enne modifitseerimist. Mitu maha tuleb? 20 grammi ikka, ma arvan. Ma arvan rohkem. Ma arvan, me saame 300 peale selle. Sellepärast, et see nurk on vaja ära võtta. 1, 2, 3. Kurat, no jah. Ei, saab 300. Kaalu langetus 300 paluks, jah? Jah. Kuldviljaku küsimus. Milleks on relakas? Pane need suured tangid peale sealt. Ma lasen valesti keerast, ma teil juua kuulesid. Oota, sa lased elu viltu? On nüüd õiged üldse? On ikka. On nüüd läheb. Noh. Liiga palju alguses panin. Nüüd ta lihtsalt peab kohanema 2 päeva siin ja võtma oma asendi. Haamriga nüüd koputama, mudima, siis ta läheb paika. Läheb küll, jah. Setoke see on see või see on see? Varmupilv või? Teeme oma bändi. Raske metallika. Kõrvaklappidega hea kuuletada. Jaa. 362 oli ennem, jah? Nii. Ja mis ma pakkusin? 300 oli vaja. Ja sa tahtsid 300 saada, ma ütlesin, et on mingi 20 grammi kergemaks. Vähe võtsid. 341 on. Ja ma lisa augud panna igale poole. No vast ei ole hullu, saab hakkama. Miks seda tükki üldse vaja oli selle jaoks, et me kasutame siis Nissan GT-R-i poolid. Ja need poolid on head, nendega saab teha palju hobujõudu ja siis need lutid on lihtsalt sellepärast, et nad oleks allpool. Ehk originaalpikkusega näed, võta see üks ühtepool on seal kõrval. Originaalis on nad nii pikad ja nüüd tulevad lihtsalt natuke lühemad, töllerda seal jalus. Saaks ka Audi poole kasutada, aga kuna neid on olemas, siis... Ja lisaks selle sinisega on see, et ta teeb alt nii-öelda veekindlas ka selle, ehk kui veidi satub sinna, see läheb kohe küünla vahele. Jah, sellega teisega näita seda uuesti. Teisel ei ole seda veetõket sinna küünla auku tõesti. Et see pluss on ka veel nendega, jah, et kui porri lampist läbi sõidad, siis ei lähe vesi silindrisse äkki või tähendab selle küünla juurde ja siis hakkab misfire. See on standard esimene driftivõistlus, kus vihma sajab, siis pooled pemmimehed kõigil on misfire'id sees ja appi küünal tuputavad. Magnus ka nagu noriseb nende pemmimeestega kogu aeg, sul on ka mingi kanakitkude. Ei, lihtsalt pemmimehe kõige rohkem ja neil alati on midagi häda. Okei, selge. Nii, nüüd see tükk läheb custom made vahele, et need augud olid tõesti nagu nii selle jaoks vaja teha, kui klapikammigrant eraldi tahaks ära võtta, siis peaks mahtuma see padrun siit läbi nii-öelda tööristal. Tead, mis ma veel kurat mõtlesin või? Geniaalne, motosport kuule. Need poolid on ju. Noh. Kurat ei ole vahet siis. Tead, ma mõtlesin. Vaata, kui need siia kinni panna. Ta läheb siia pessa on ju. Jah. Nii.
need kinnitused võiks teha nagu need on. Liblikatega. Jah, kui sa tahad eriti kiiresti küünalt vahetada, saad liblikaga ära keerata. Aga selles mõttes või pooli tahad vahetada, sul ei ole ühtegi tööriista vaja. Tõsi. Aga küünalt vahetada tahad, siis peab küünna võti olema ikkagi. Ja siis mõtlesingi, et küünna võtme võiks siia paari külge panna magnetikud. Lisakaal. Ei, see on lisakaal, seda ei pane. Aga küünalt vahetada tahad, okei, siis saab nagu nii aega, siis on nagu küünla võtja valmis alati. Aga pooli vahetuseks näiteks. Sellega võid niimoodi teha, kui asi läheb juba veert sees kätte, et ühe pooli paned autosse kaasa, kui line-upis vaja vahetada. Line-upis, jah? Line-upis, jah, enda starti. Vahetab, mekaanik vahetab, see autojuht vahetab ise ära. Ta ju tassist näeb, milline see linder vahele jätab. Okei, need poolid ei lähe katki. Pane küünlavõtti ka, aga titaaniumist. Ja küünal ka taskusse ja võtaks ühe veovõlli ka kaasa igaks just sinna starti. Tungi hooaja vahetuse repi, jah? Mis kuradi mesitarude siia ehitate? See hoiab su seda kallist kuldset meevärvi asja oma koha peal. Mesikätt või? See on see meepott. Meepott, jah. Õllevahet on see väike balloon. Saia ka, siis saad mett süüa saiaga. See on vaja kuidagi kinni panna sinna paak seina külge ja põranda külge ja kõik ära siduda, sellepärast otse seina külge ei saa panna, sellepärast sein on pehme natuke. See on vaja tugevdusi. Sein hakkab värisema, kui see paak tal kuklasse hingab. Nüüd vast saab tummine. Nüüd saab tummine. Ma küsin Magnuse käest, mis esimene emotsioon, kui esimene toru paigas on? Pole mingit emotsiooni veel, ootame kõik koos on. Kui see ägedid valmis on. Teine toru valmib, ma küsin 6. ajal, kas sul on sama entusiastlik emotsioon? Muidugi on. Ma lihtsalt tean, milline see lõputükk välja näeb. See lõputükk näeb suurem välja kui kollektor ise päriselt. Nii et Fresh Airi paigaldus käib. Ma hoian, saad väänata. Ilus maasikas. Kas olete nurgaga rahul või? Vaatame, kohe proovime. Millega mõõtsid? Silmaga. Nii et majandame. Millega sa ise tegeled siin? Ja mis sul ette näidata on? Tööd, ma olen siin külmkapi kallale ja toon teile jooke, vitamiinvelli, nokot, mida soovite. Ma olen siuke rohkem abimees, et panin prillid ka pähe, et siis nagu töömehe tunne vaata. Käed on ka mustad või? Jah. Ei no, mis mul nagu teist tööd siin, tegemist vajavad, ma olen vaatanud kontorisse ja ei no tegelikult ma olen see abipoist, et kui Magnus ütleb, et tal toru valmis, ma puurin augu sinna ja kui sul vaja mingit tööriista on, ma toon ja ma olen siuke, mul on taandareng. Ma olen kõrgelt kukkunud motoristi ametilt see praktikandiks. Raske elu. Kuidas sul see lause oli, et õppe ära, muidu jäädki võtmeid kätte andma? Jah, õpi poja, muidu jäädki võtmeid kätte andma. Täpselt. Ega no vaata, alguses ongi sa arenedki noore poisina. Siis kui sa saadutad oma piigi, siis tulebki taandareng. Aga see on ka areng. Noh, lähed tagasi. Imetles siin kaugelt oma kätetööd. Kas sa oled ikka sama entusiastlik nagu eile või? Mõlegi. No on ikka vigur. 2 toru on jäänud. Mis emotsioon on, küsime? Põnev, mis lõpus välja läheb. See viimane disain. Vägev. Mõnglid hakkavad otsa saama ja toru on ka viimane jupp 2 selle jaoks nii palju. Väiksed torujupid ja mõngleid on nii palju, et tegelikult ongi, et Magnus proovib siin nagu equal lenki ka teha. See tähendab seda, et nad peaaegu oleks ühe pikad, et see võib-olla siis töötab ka paremini, et kui see on nagu, mis see oli 45 senti või? See on 40, see on 35, see on 30 ja see peaks olema 30. Et jah, et kui siit otse panna sinna, et siis on nagu paha, me teeme siis ringid või nagu kaarega, aga viimasega tulebki võib-olla ringtee teha siin.
seasabadelt teha. Seasaba tuleb teha. see pool jah. Et kollektorid on ka, kui nad equal length on, siis voolab hästi, kuigi see ei ole equal length kollektorid nagunii, aga see on 3D modelleeritud, ta voolab ilma equalita. Jah, loodame. Nii et varsti saab selle osa ka valmis ja siis hakkab see jälle kõik veel, see hakkab auto küljes sobitama seda klapi kohta boosti toru külge. Ja üldse, oota, kas me seletasime, kuidas see töötab või? Seletasime küll vist eelmises videos. Äkki oleme seletab paar korda. No mingi õhk läheb silindrist või sumpsi ja sumpsist sealt silindrist tuleb kütus ja siis käib pauk ja Beechcraft ja siis turbos puulib. Jah. Väga lihtne. Nii, üks mees leiutab siin mingit, mis see on, kõrgusandur autole? Tegelikult. See teeb efektselt sädemeid põhjalt. Nagu vormelid, jah? Okei, sädeme plaat on see. Tegelikult tehakse kardaani vahevõru. Keegi pani 2 millimeetrit mõõtmisega natuke mööda. Muidu oleks juba paigas. Aga ma leidsin lihtsa lahenduse. Me modifitseerime kere natuke sellise kilose mõjuvõimuga. Kere või? Kere läheb venituspinki. Siit läheb natukene saada 2 millimeetrit. Ära hakka. Modi ikka seda plaati äkki. Kurat. Nii, oota, mis veel on saanud? Mustad torud, kõik see auto on nii must, nii sünge tuleb siin, kui ei kaamera siit midagi taha jääb. Siit lähevad kuivkarteri torud ka juba ette, see on loop, see on Infinity loop, see läheb sinna ja tuleb ringiga tagasi. Infinity elekter. Infinity, jah. Et ootame selle paagi ära, või tähendab traissumbi õlipumba, siis me saame sealt täpselt pikkuseks lõigata. Kuule, millal mootori koha saab võtta? Kohe, kui tahad. Kohe või? Nii, oota, sa oled nagu valmis või? Mul saab kohe purk tühjaks. Läheb minna, on ja? Läheb. Nii kiire on, et kahel rindel keevitatakse. Jah. Kui üks mees tiigib, siis teine mees laseb sädemeid. Tule 5 õlitünn ära, äkki lased õhku midagi. Pane see nurga taha tagasi. Ärka. Seda miigi poissi pole ammu välja võetud siit. Ei ole, jah. Tuleb ämblikud välja lasta. See teeb ikka häält. Mis sa siin korragi väikse elektri sellega suristad siin? Suurel mehed lasavad. 2 päeva nädalavahetusest, pikk reede, laupäev. Magnus on niimoodi keevitanud, et kolle on haihtunud. Jah, Vardar on otsas juba kõik ja... Kus panid kolde? Külge vist. Auto külge. Jah. Kohe tuleme sinna, aga ma räägingi, et nii täpselt sai seda toru ostetud, et järgi jäi ainult väiksed sirgest torust jäid väiksed seibid ja mõnglitest jäi 3 mõnglit. Nii täpne lugu oli nende kollektori torudega ja ma räägin, et reaalselt Magnus siis pani 20 tundi Fresh Air antiläägi alla, et seda kollet teha. Ja kolle on nüüd seal auto küljes siis kõesti. Ja pealt poolt 20 tundi vaeva ja mitte midagi ei ole näha. Kas see ongi niimoodi, et see on nüüd peidu saada, inimesed ei saagi aru ja ei adu, et võib-olla osad arvavad, et see on see Wastegate. Osad võivad arvata küll, jah? Et ei saagi aru, et see Fresh Air on sellepärast, et seda teist sent ei ole ju. Et 2 sent on, aga teine on nii peidus lihtsalt. Meelega tegid nii, jah? Ei no kukkus nii välja lihtsalt, jah? Kukkus välja, et see on täpselt välja arvutatud siis niimoodi, et see ongi nüüd siin, et siit, kui puust tuleb, siis lükatakse siia klapi sisse see ja siis see läheb siia koldesse tagasi nendesse torudesse ja siis turbo teeb, siin kolde sees käivad paugud, mürtsud, plärtsud ja siis turbo spinnib
siis juhtub see witchcraft ja siis tuleb puust tuleb siit torust läbi kuuleri ja ootab siin segusiibri taga, et see andur teab, palju siin boost'i on ja siis antakse kästlus, palju siit boost'i läheb sisse laskesse. Ja siis on instant response gaasile või? No loodame jah, et oleks võimalikult lähedal sellele V6-le, millega te sõitsite. Teoorias on kõik äge, vaatame, mis see päris elu ja praktika on. Ja selle juhtimiseks on Karl siis paigaldanud veel eraldi Halteki rotary switch on see või? Oh, kuulete neid klõpse või? Ja siit saad valida siis. Siit saab Viperit sisse lülitada. Tegelikult läheb see launchi nupuks või? Jah, juba on. Juba on või? Selle antiläägi nupp on see jah. Okei, ja siit saab valida raskusastet, et siin kiibedel on 4 astet asjadel, siis siin on 12. Viller ütles ka, et see on parem, et seda saab seadistada siis eriti täpselt vastavalt rajale, et palju sul seda pauku ja mürtsu peaks ootamas. No jah, et sa võib-olla vihmaga ei taha seda, ta nii raju oleks, siis keerad lihtsalt paar klikk alla endale ja... Kuule, kas vihmaga on üldse sükst asja vaja või? Ka arvad seda, kui gripiks ma olen viimasel keeranud need autod, siis ma arvan, et on küll vaja. Siis ma mäletan küll mingid võistluseks öeldi, et nii gripi on need auto tuld alt. Noho, imelik. No eks seda elu näitab. Ma mõtlen, et kas me peaks hakkama nüüd täna juba nendest kuupäevadest ka rääkima, et me oleme siin venitanud videos neid asju, et ei ole aru saanud tegelikult, mis kuupäevad on. Autoehitus tegelikult algas jaanuari algus 8. või? 8 äkki oli või? Siis sai puhkused läbi, jõudsime kohale kõik siia Tallinna linna jälle. Ja siis käpud sügelesid. Võtame niisama lahti, vaatame. Ja plaan oli, et me ehitame selle aasta peale selle mootori siia valmis. Täna, palju sul kell on näite siis, mis kuupäev täna on? Täna on 31. märtsi. 31. märts. Kuu aega on jäänud esimese võistluseni. Teed 1. aprilli naljaga kohe ära või? 1. aprilli nali on, homme ongi. Oota, mis nalja välja mõtlemis? Aprilli nali on see, et Karel sõidab. Ja siis saab öelda aprill, ei sõida. Ahaa. Viskame siia mingid veksid õhku. Võib-olla näeb seda autot mingil kujul sõitmas trennis. Trennis ikka teen ühe sõidu äkki. Nii palju, kui neid vanu rehve on. Trennis on kindlasti kohal. Laseme. Kerepaneele ka pole ju. Kerepaneele ka ju. Nagu ma ütlesin, ootused ei maksa kõrgeks seada. Ma lubasin, et ma see aasta ei sõida võistlusi. Nii et võistlemas mind ei näe. Kui just keegi suure rahapakiga ei tule ja ei anna, et sõida nüüd. Jaa. Kui suur pakk peab olema? Selline või? No mul laua peal on need pakist, nendest ja päheks. Rulli või? No kohver võiks olla. Estonia kohver. Jah, et meil on siin pro-klassi sõitjaid ju päris palju, et kui kellegil nüüd juba eelnevalt trennis auto katki või midagi läheb, siis mul on pakkuda äkki nagu... Sa lähed vaatama, siis võtad lihtsalt kaasa või? Jah, lähme kaasa. Tahad rentida äkki? Kuule, see on jumala plaan ju. Minna koha peale lihtsalt hängima boksi. Ostame pilet nagu sõidaks. Võistluseks raha ei ole, aga oleme nagu tiim, oleme kohal ja hängime, et me nagu teeme asja. Kuule, see on jumala geniaalne ju. See osalemist asun odavam kui lisama piletidest. Võib-olla küll, jah. Ja saab vipp koha. Just. Bussis hängida ja telekat vaadata. No näete. Aga noh, eks te võtke siit vestlusest või jutust siis mõni kild välja. Osa vastab, midagi vastab siin tõele, midagi siin ei vasta tõele. Eks natuke on vaja jälgi segada ja vaatame siis. Fabritseerimistööd on siis nii kaugele jõudnud. Kas kõik pistikud on autoküljes valmis? Oota, mis siis on? 1, 2, äkki 3 pistikut on veel või? 3 pistikut? Kui keegi juurde ei mõtle midagi vahepeal jälle. Okei. Kas metallitööd on valmis niimoodi, et see mootor ei peaks elama enam siin? Jaa, põhimõtteliselt küll. 95% asjadest on valmis juba. Tahvel hakkab suht õredaks jäämas või? Ma ei tea, keegi kirjutas täna juurde sinna. Ma kirjutan, ärge muretse, ma kirjutan veel. Aga niimoodi peaks auto tõesti kapoti alt välja nägema, et on enam-vähem komplektne. Ja nüüd tulebki peaproov. Nagu vaata, tehakse harjutusi seal mingid lauluvõistlused ja laulupeod ja kõik peaproovid. Siis nüüd on ka peaproov. Vaatame, kui hästi me oleme selle ehitanud ja kui hästi ta laguneb. Võtame kõik maha, et saaks hakata tegema siin veel natuke asju ja ootame siis uut mootorit.
Selle roundtammi, mis kõik andurid siia autole on paigaldatud, kus mida on, selle teeme, ma arvan, mingi hetk, kui me kokku paneme, siis see on ka päris huvitav tegelikult ja Altikes näidata ja igast värki teha. Ja Viller saab siin rääkida veel ja seadistada ja et mis siin kõik on, see on nagu suht palju andureid on. No ikka suht tumine, auto hakkab kuradi tõstuku veel loksuma. Näe, sumpsi otsa vaja lõpetada veel. On jah? No okei, mis nii pikka loba, paneme siis peaprooviks GoPro käima ja taimeri käima, et me aja peale ei tee, me rahulikult teeme, vaatame, kui kiiresti see 2JZ siit maha peaks tulema ja loodetavasti me ei pea seda harjutumist tegema hooaja siseselt või, aga me ei sõida ju, muidugi ei pea, me saame niisama harjutada veel hooaja sees ka ju. Trennis võtame maha. Niisama? Trenniks. What's the time? 2014, 46 hakkasime, no põhimõtteliselt polnud. Said pulsiga ülesse? Kell näitab pulsi? Kas oli excitement nagu võistlustel? Nüüd on kiire? Jube kiirelt tegime ka. No see peaproov on nagu tavaliselt, vaat see on poolik. Siin tehakse palju sohki. Sellepärast, et veetorud ei olnud ühendatud, koldepolte ei olnud kõiki ja vedelikke ei ole sees, muidu oleks ilge läbu. Kast oli 3 poldiga ja no okei, me tegime cheatisime natuke, aga päris hästi laguneb. Et ninaraamiga on ka tehtud siuke pull, et siin ongi kõik. Üks suur pistik ja AN ühendused 4 tükki lahti. Ja siis Magnus pidi ikka mulle panema soola haava peale korda oma lauset. Et dry connection on puudu, et siis tahaks nagu kuivalt ära võtta kõik. Ehk jälle on kehvasti, Karel on jälle tellinud odavaid juppe. See dry connection on siduril on olemas seal. Aga nüüd ta tahab sinna veel neid 4 tükki ja see üks maksab väga palju raha. Ilmselt paar sotti ja AM16, ma ei tea, kas üldse on, no kindlasti on. See maksab mingi 3 sotti. Ma arvan küll, jah. Aga see metsa rasketehnika oma ei sobi või? Võib-olla sobib, aga ta on liiga raske. Sul on motospordi oma vaja, see on kerge. No jah. Aga loodame, et seda nina ei pea üldse ära võtma mingit, üldse ei ole vaja ära võtta ja seda mootorit ei ole ka vaja siit ära võtta, et me lihtsalt tegime mõttetut trenni. Ma annan selle tüki maestri enda kätte, saab rääkida ja näidata, sellepärast auto küljes oli seda üliraske näidata. Nüüd ta saab seda päriselt näidata. Ma ei hakkagi midagi ise rääkima, räägi ise, mis sa tegid. Oota, see on nüüd uus coverfoto või? Uus coverfoto, thumbnail, Magnus, tee thumbnail. Tee niimoodi, vaata, thumbnail niimoodi, ei soojad seda käest. Las lahti kohe. Ära viska asju. Noh. Räägi oma centrifugaal-torust. Centrifugaal, no siit läheb gaas sisse, teeb, siin on pea ringi käima, et ta tagurpidi käiks ja siit läheb välja. Ja siin on meil... Oota, ma teen asja lihtsamaks. Lihtsustame veel asja. No nii. Nii. Jah, see on siin külje peal. Nüüd on keeruliseks. Ei, see käib niimoodi auto küljes. Vaata, ma näitan seda ka siit poolt. Nii, Kareli käsi on ees. Vabandust. Nii. Jah, nüüd te näete seda meistriteost ka, mis võttis aega 20 tundi, see, et väiksed torud siin, et need torud on suuremad, vaat kui Kolle ise juba. Et noh, päris ulme aeg, tegelikult siin kõigi tööde peale läinudki 3 ballooni gaasi või? Jah, 3 on otsa korrad juba. Mis see, kui mitu liitrit see on või mis see on? See ei ole suur see väike, mis on, ma peast ei tea. Ma ise ei maksa neid arveid vaata. Jah, ma tean, sott on balloon pluss mingi rent ka natuke. Ehk 3 sotti pluss midagi natuke. Siis töövahendeid. Ja üldse selle auto ehituse peale, kui täna on siis möödunud 3 kuud või seda ehitust või. Iga õhtu natuke tunde pluss nädalavahetused, mis me loeme kokku, mitu 1000 töötundi tuleb. Ei taha teada. Ausana ei taha teada. Ei ole vist seda mõtet teada. Kuhu ma lähen vist? Ma võin riiulisse ilmusele. Mine riiulisse. Pane oma käe järgi ära. Kadus.